Bon, ta asina ku for di yanüari na 2022 algun infrakshon ku lei a sosodé pa e parti konstrukshon na e sitio aki. Nos e tempu ei tur hende sa kiko a sosodé, nos a bai nos a bai hasi nos trabou di handhaaf, manera nan ta bisa na hulandes, nos a hasi nos parti di kòntròl etsetera i nos a mira ku e kosnan aki ta sosodendo sin pèrmit. Huntu ku OLB e tempu ei nos a tuma diferente paso pa asina laga esaki sosodé manera e tin ku sosodé. Den e tempu ei na mart gobièrnu a disidí duna e e ban bisa e establesimentu aki un pèrmit pa nan kuminsá hasi e trabounan i hasi e kambionan nesesario pa tur kos kuadra ku lei. Esaki no a sosodé. Dus den nos kòntròlnan ku nos a hasi na e sitio, den e área, nos a mira ku niun di esakinan no a sosodé. Nos a laga hasi un estudio kiko ta e efekto. Tur esakinan en afwachting, sperando ku nan ta bai hasi loke nan ta supos di hasi, loke e pèrmit a bisa ku nan tin ku hasi pa nan keda mantené nan pèrmit. Mirando ku kasi un aña a pasa, nada no a sali afó, nos a sigui hasi apelashon na gobièrnu pa hasi algu, mirando ku tin efekto, mirando ku awaseru ta kai, mirando ku tin Zuiderwest tambe ku tin efekto riba e área. Nos a keda hasi nos parti komo esun ku ta enkargá ku maneho i i kòntròl den e parke marino, nos a keda hasi nos parti. Pero awor boso no a haña intervenshon di gobièrnu, un kontesta di gobièrnu na momento ku boso a hasi petishon na gobièrnu? No, nos no a haña direktamente loke nos mester haña ku ta un kontesta ku ta bisa, oke, nos ta bai kontrolá, nos ta bai hasi algu na esaki, pasobra simplemente ta mesun kos ku abo tin un pèrmit, pero bo tin ku adaptá bai un pèrmit den un manera pa Bai drecha algu, anto bo keda sin drech'é, pasobra yuenan ta kontrolá. Simplemente nos no por laga esei pasa. Nos ta kontrolá tur hende, tur kos, tur diferente negoshi, anto esaki tambe ta simplemente un otro mas ku ta hasiendo algu ilegal i a haña oportunidat pa adaptá i drecha pa esaki ta legal i manera lei ta stipulá i simplemente nos haña ku nan no ta interesá pa hasi esaki i gobièrnu no ta hasiendo nada. Pues, na momento ku nos a ripará esei, nos a hasi apelashon, gobièrnu a bisa nos despues di basta tempu ku, okey, bo mester mas motivashon. Nos a hasi e parti aki tambe, anke no ta ta na su lugá, nos tin pa, bo sa, pa e kosnan kana, pa e kosnan bai, i nos tin un bon samenwerking, manera nan ta bisa, nos a hasi tòg esaki duna mas supstansia na nos motivashon pa asina e proseso sigui kana i nan por hasi algu. Mirando ku esei ainda nada no sa sosodé, nos a disidí, oke, bo sa kiko, nos ta ban gewoon e siguiente stap. Anto esei ta ban ban wes. Anto laga e disidí ora kiko tin ku sosodé, pasobra simplemente si nos no hasi nos trabou, ora ei aki ratu siguiente gobièrnu ku kai sinta òf siguiente hende ku bin kontrolá, nan ta bisa, pero si napa, abo no hasi nada. Abo tambe ta eens ku esaki? Abo tambe ta aportá na e trabounan ilegal aki? Dus simplemente nos no por para pa algu asina. Dus nos hasi nos banda, nos ta spera tambe ku tòg e no mester yega asina leu, pero awor aki no a sobra nos nada.